Drogi, kochany nasz gościu, i ty, droga nasza kochana, małżonko gościa. Cieszymy się ogromnie, żeście do nas przybyli w gości. Ty, nasz drogi gościu, i ty, droga nasza małżonko gościa. Wielokrotne i tradycyjne więzy przyjaźni łączą nasze dwie rodziny. Łączy nas morze wybitej wódeczki przez naszych ojców i dziadów. Więzy te i to morze są granitową i nierozerwalną spójnią naszej przyjaźni. Nasza przyjaźń z wami, wasza przyjaźń z nami, to jest wspólna przyjaźń. Nasza z wami, wasza z nami. I może Kielbasińska opowiadać po całym Żoliborzu, że z Włoch przywieźliście w kanistrze od benzyny 16 sweterków. To nie zadamie, a przeciwnie, wzmocni nawet, scementuje naszą przyjaźń. Jesteśmy szczęśliwi, że gościmy was u nas, że napijecie się specjalnie zamrożonej wódeczki, że na cieple danie dostaniecie nieco świetnego, gorącego bigosu, którego narobił specjalnie dla uczczenia waszego przybycia nasz rodzinny kolektyw. Mam niepłodną... Mam niepłonną nadzieję, że będziecie, drodzy przyjaciele, czuć się jak u siebie w domu, do czego będziemy dążyć wszelkimi siłami, całą parą, nie licząc się z kosztami. Niech żyje przyjaźń wątorków z karpuszkami. Niech żyje gorący bigosik. Precz z Kielbasińską. Nasz gospodarzu i droga kochana nasza małżonko gospodarza. Cieszymy się, żeśmy do was przybyli w gości. Do ciebie, drogi nasz gospodarzu, i do ciebie, droga nasza małżonko gospodarza. Wielokrotne i tradycyjne więzy przyjaźni łączą nasze dwie rodziny. Łączy nas morze wypitej wódeczki przez naszych ojców i dziadów. Więzy te i to morze są granitową i nierozerwalną spójnią naszej przyjaźni. Nasza przyjaźń z wami, wasza przyjaźń z nami, to jest wspólna, wiecie, przyjaźń, nasza z wami, wasza. Może Kiełbasińska opowiadać, że nasza droga małżonka gospodarza miała kochanka, który był słynną hieną cmentarną. To nie załamie,
Nawet przeciwnie, wzmocni, scementuje naszą przyjaźń. Jesteśmy szczęśliwi, że gościcie nas u was, że napijemy się specjalnie zamrożonej wódeczki, że będziemy mogli zjeść nieco świetnego, gorącego bigosu, którego narobił specjalnie dla uczczenia naszego przybycia wasz rodzinny kolega. Mam niepłonną i błogą nadzieję, że będziemy, drodzy przyjaciele, czuć się jak u siebie w domu, do czego będziecie dążyć wszelkimi siłami, całą parą, nie licząc się z kosztami. Niech żyje przyjaźń karkuszku z wątorkami. Niech żyje gorący bigosik. Precz z kiełbasińską.